Aleluya. Santi laprezans de Die se matin. Aleluya. E ki le gran Sintespri, li la, li prezan omilie de nou. Amen. E lezanons de lasemenn, touzour, nou ena nou reunion de priyer isi a legliz, a 8 er, mardi. E osi online avek le paster Sam. E zedi osi avek le paster Sam online, donk, e avek le paster Sam. Amen. Aleluya. E mintnan, eski zot pre pou laparol se matin? Aleluya. Gloire à Jésus. E kone ki le gran Sintespri, li la, li prezan. Nou akeyir le paster Sam pou amenn so parol. Bonzour, frer, ser. Zot pe tann mwa bien la? Mersi, Segner. E se matin, li vreman enn privilez ki nou la. E vini dir zot. Ok. Ok. Nou beni se matin? Amen. Donk, se matin, vreman, li enn privilez se matin, parski nou dan lasemenn de la Pantkot, e mem osi o nivo internasional, nou legliz, zot pe selebre, hein, pandan se nef, pandan le mwa de me, zin, sa, de la Pantkot. Me nou, antan ki enn legliz, AFM, enn legliz pantkotis, mo panse ki nou tou le manm, hein, nou tou le manm ki la, zot bizin kone ki ete la Pantkot, ki sa vedir. Par exanp, mo pou pran enn size, petet mo pou fer li online avek bann paster Lorella, et cetera. Se bann manm fondater. Par exanp, ena boukou dimoun ki la, antan ki enn manm de AFM, ba, zot pa kone nou logo, sa lakrwa la ek sa kouronn la, ki sa vedir. Zot pa mem kone koumanier legliz AFM finn fonde, kot li finn fonde. Donk, mo finn prepar li, donk mo pou gagn lokazion dir zot, bon, nou ena ziska ankor de semenn, e nou kapav zwenn online, hein, nou tou, nou kapav, parski nou bizin kone kan nou dan legliz, be, ki legliz sa ete. E se pou sela, se matin, les avan tou nou bes latet, nou priye avan tou pou laparol. Amen. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour ce matin. Merci, Seigneur, pour le privilège ki to pe donn chacun de nous, Seigneur, pou vinn dan to prezans, Seigneur. Car ta parole dit, Seigneur, quand il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Merci, Seigneur. Merci, Saint-Esprit. Seigneur, ce matin, to konn nou leker, to konn nou panse, Seigneur. Ki to prepar nou leker, Seigneur, ce matin, pour recevoir une parole de toi, Seigneur. Et ce matin, Seigneur, c'est pas un homme qui pou parle, Seigneur. Ki to itiliz mo labous, Seigneur. Ki to kapav transmet to mesaz, Seigneur. To konn to bann zanfan, Seigneur. To konn zot sitiasion, Seigneur. To konn zot sirkonstans, Seigneur, mon Dieu. Une parole de toi ce matin. Une parole de vie, Seigneur, de puissance, Seigneur, et de l'autorité. Seigneur, bénis chacun d'eux, Seigneur, et nous place cette réunion entre tes mains. Garde-nous auprès de toi. Conduis-nous en pensée et en action, dans le nom de Jésus. Amen. Le message que le Seigneur met dans mon cœur, Seigneur, ce matin, c'est la puissance de la Pentecôte. La puissance de la Pentecôte, le pouvoir de la Pentecôte. D'abord, avant que nous rentrions dans le vif du sujet, bah, qu'est-ce que le Pentecôte lui-même? Ki ete sa, le Pantkot? Taler la, fek la, mo trouv le paster de Roland koumans met enn ti introdiksion. Mo krwar li kone ki mo pou bizin koz lor la dan mo introdiksion. Donk, la Pantkot, li enn fet kretienn anuel ki komemor la desant du Saint-Esprit. Amen. Sur les disciples de Jésus, apre ki Zezi finn son asansion, li finn monte dan lesiel, le jour de l'Ascension. Sa se enn. E la Pantkot, li tom le setiem dimans apre Pak. Ok? E la Pantkot, se osi zot selebre li apartir du 10 me ziska 13 zin, dan sa lepok la. Me anfet, la Pantkot limem, Zezi ti dir ki li bizin retourne. Li bizin retourn ver so Papa pou li anvway nou le Konsolater, ki li anvway nou le Sintespri. Alor, le Sintespri finn vini dabor, le zour de la Pantkot, finn vinn sir bann disip de Zezi, ki pou donn zot, pou donn zot pwisans e lotorite. Setadir, Zezi dir dan Actes chapitre 1, verset 8, li dir, « Vous recevrez une puissance. » Nou resevwar enn pwisans. Kouma ou pou resevwar sa pwisans la? Kan ou pou resevwar sa pwisans la, ou bizin krwar ke Zezi, linn mor pou ou lor lakrwa. Nou fek pran Lasint-Senn la. Linn mor lor lakrwa, e kot linn pran nou antan ki enn peser, hein, linn mor, linn donn so lavi, linn donn so lavi pou nou antan ki enn peser. E linn pran tou nou maladi, vwala. Linn pran tou nou bann malediksion de zenerasion e de zenerasion, e li finn rann nou lib. Li finn rann nou lib. E, ale, met li devan, vwala. Met so la devan. E li finn rann nou lib. Donk, dan listwar planet Later, de limanite, se enn sel personn ki finn pran nesans, finn konsi dan vant so mama, san relasion, san relasion imenn. Vedir, nou, nou finn ne, mama ek papa inn gagn relasion, lerla enn ti bebe, enn ti sam inn ne. Korek? Me dan le ka de Zezi, non. Dan le ka de Zezi, se le Sintespri. Vedir, se Lespri de Die ki finn anzandr sa dan vant Mari. Sa zot kone. Me apre, kan li finn ne, a laz de, pandan 3 an edmi, li finn fer so minister, me kan li mor lor lakrwa, kan li finn mor lor lakrwa, apre 3 zour, zot ti met li dan later, apre 3 zour, li finn res dan tom, e apre 3 zour, li finn resisite. E se sa listwar enn sel ena dan planet Later. Enn sel ki finn mor, finn res dan tom pandan 3 zour, e apre, li finn resisite e li finn aparet devan bann temwin, e devan bann temwin, li finn mont dan lesiel le zour de Lasansion. Li mont dan lesiel. E kan li mont dan lesiel, li dir nou dan so parol ki li pou avoy le Sintespri. E se sa ki finn arive, le Sintespri finn desann lor bann disip. Le zour ki bann la ti, li dir bann la atann dan upper room, li dir bann la atann. E le Sintespri finn desann kouma enn dife. Frer e ser, les mo rakont ou enn zistwar. Enn zistwar veki, hein. Zot tou konn aspirater, aspirater. Be, ti ena enn lepok, ti ena enn om, li ti ena enn aspirater, ti fek sorti. Alor, li al dan bann lakanpagn, li al pou al netway lakaz. Bann lakaz dimoun, bann lakaz partou, hein, li pran so aspirater. Alor, li al kot enn madam, li dir madam la, "Mo ena enn aspirater exselan, siper, madam. Mo kapav netway ou lakaz, mo kapav klin ou lakaz net. Li pou ramas tou bann moustik, tou bann insek, tou bann salte. Li pou ramase, li pou met ou lakaz prop, madam." Li dir, "Madam, mo challenge ou. Si sa laspirater la, si li pa fer sa, mo manz tou lapousier, mo manz tou moustik, mo manz tou bann malpropte, mwa." Madam la get li, li dir koumsa, "Be, se enn exselan lide sa, misie." Madam la dir li koumsa, "Misie, enn sel kiksoz, mo krwar prepar ou fourset ek ou kouyer fourset pou manz sa bann lapousier la." Dir, "Kifer, madam?" Dir, "Misie, parski pena elektrisite." Donk, la moral de listwar est la suivante. Si ou pena pouvwar, si ou pena pouvwar, ou pena elektrisite, kouma ou pou kapav ramas sa bann salte, sa bann salte la? E san sa, san elektrisite, san pouvwar, san pwisans, tou long ou lavi ou pou res zis manz salte, lapousier ou pou zis ramase. Alor, ki ou bizin? Ou bizin pouvwar. E le tit de mo mesaz se matin, se le pouvoir de la Pentecôte. E Zezi dir nou koumsa, vous recevrez une puissance et l'autorité pou sas bann demon, pou geri bann malad, ou inpoz lame dimoun bien. Me kan mo poz mwa lakestion, ki nou bizin, nou bann krwayan, nou bizin enn pouvwar spiritiel. Frer, ser, dan sa lemond ki nou pe viv la, politisien bizin pouvwar. Bann biznesmenn bizin pouvwar. Tou bann dimoun pe rod pouvwar dan sa lemond la, wi, non? E zot ar mwa la se matin? Nou, antan ki enn krwayan, antan ki enn kretien, ki pouvwar nou bizin? Nou bizin le pouvwar spiritiel, nou bizin le Saint-Esprit an nou. E Zezi dir, si tu crois, tu verras la gloire. E sa laglwar la, frer e ser, mo santiman se matin, li enn fardo. Li enn fardo kan nou pe get otour de nou, otour de nou dan legliz ek bann krwayan. Mo pa pe trouv sa manifestasion de Lespri la. Mo santiman, mo dir, Segner, pou mwa, vreman, li enn fardo, mo dir, Segner, eski vreman nou pe negliz kelke soz, kelke par dan nou minister ki nou pa pe fer? Eski, Segner, kifer, pou ki rezon to Lespri pa pe manifeste dan bann krwayan? Ki pe arive, Segner? E se la ke Lesegner inn dir mwa koumsa, ale koz lor le pouvoir de la Pentecôte. Donk, frer e ser, enn legliz Pantkot, se enn asanble, enn lasanble bann krwayan kretien ki met laksan, ekout mwa bien, ki met laksan sur la nouvelle naissance, 2 Corinthiens 5:17. Se li met laksan sur la nouvelle naissance e ki zot krwar, vwala, nou krwar egalman sur l'expérience spirituelle du baptême, du baptême par le Saint-Esprit, kot nou koz par lezot lang ki Lespri donn nou. Eski zot krwar se matin? Eski zot krwar dan le baptême du Saint-Esprit? Eski zot krwar se matin dan le baptême du Saint-Esprit? Eski zot krwar se matin sur le don de parler en langue, dans d'autres langues? E, zot ar mwa se matin, zot pe konpran ki mo pe dir se matin? Amen, alelouya. Donk, frer e ser, se dan laparol dan Actes chapitre 2, verset 4. Zot pou trouve dan Actes chapitre 2, verset 4, li dir, et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Donk, frer e ser, enn legliz Pantkot, se enn lasanble kot bann krwayan zot resevwar sa lexperyans la. Konbien parmi nou se matin pankor fer sa lexperyans d'être baptisé par le Saint-Esprit? Kisannla, lev zot lame. Pa bizin ena onte, nou ant fami, ant bann krwayan. Lesegner, amen, amen. Enn lot ankor, enn lot ankor. Ena kikenn ankor la, pankor fer lexperyans du baptême du Saint-Esprit? Frer, ser, Zezi dir, si tu crois, si tu crois, la, si to krwar mintnan la, to pou et batize dan le Saint-Esprit. Alafin ki mo termine, alafin ki mo terminn sa sesion, sa ki Bondie dir mwa, mo dir zot. Avan ki ou kit sa legliz la, ou ale se matin, ou pou et batize dan le nom de Jésus, so Lespri lor ou. Le mem Lespri ki ti ar Zezi, se le mem Lespri ki ar nou se matin. Le mem Lespri, bann mirak ki Zezi finn fer plis ki 2000 an, zordi ou kapav fer. E sa, pou resevwar li, selman ou krwar, mersi, ou demann le pardon. Le pardon de ou bann pese. E ou krwar ki ou finn vinn enn nouvel kreatir. Ou aksepte Zezi kom le Met e Sover, parski li finn mor lor ou lor lakrwa, li finn resisite, e apre 40 zour, li finn anleve. E mintnan, li finn anvoy so Sintespri la. E si ou la se matin, si ou la dan sa legliz la se matin, se Die inn permet, inn konekte ou ek sa legliz la. Setadir konekte ou dan legliz. Se li oule pou so zanfan, tel enn per damour, li pou gagn bann lansegnman kot ou devlope, ou krwat, afin lerla, le nom de Jésus soit loué, soit glorifié. Amen. Alelouya, mersi Segner. Alor, fode pa, frer e ser, se matin, kan nou dan legliz AFM, fode pa ki nou perdi nou eritaz pantekotis. Amen, alelouya. E ou pou trouve osi koumanier sa lepok la finn resevwar le Sintespri. Le Sintespri finn desann lor sa bann disip de Zezi. Amen, alelouya. Me bann apot dan Zerizalem, zot ti pe rezwir lorske, kan zot finn aprann a Samari ki bann dimoun finn resevwar laparol de Die e ke bann nouvo krwayan finn et batize o nom de Zezi. E la, se matin, zot, a lepok, zot ti pe zis preokipe lefe ki bann lezot personn osi bizin et batize, parey kouma zot, zot finn et batize par le Sintespri. E la, se la ki legliz a lepok finn anvoy Pier e Zan, e enn fwa ki zot finn desann, zot finn koumans inpoz lame lor bann dimoun, e bann dimoun finn et batize par le Sintespri. Donk, dan Akt sapit 8, verse 14 a 17, Akt sapit 8, verse 14 a 17, li dir, nou lir li ansam, hein. Zot ar mwa se matin? Zot ar mwa se matin? Ay. Verset 14, Actes chapitre 8, verset 14 à 17, il dit, les apôtres qui étaient à Jérusalem, ayant appris que la Samarie avait reçu la parole de Dieu, y envoyaient Pierre et Jean. Ceux-ci arrivés chez les Samaritains, priaient pour eux, afin qu'ils reçussent le Saint-Esprit. Car il n'était encore descendu sur aucun d'eux. Ils avaient seulement été baptisés au nom du Seigneur Jésus. Alors Pierre et Jean leur imposaient les mains et ils reçurent le Saint-Esprit. Amen. Donk, bann apot finn inpoz lame e la, zot finn resevwar le Sintespri. E dan Akt sapit 2, verse 41, li dir, ceux, ekout sa bien, ceux qui acceptaient sa parole, ekout mwa bien, ceux qui acceptent sa parole, zot finn et batize. Et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Zot pe konpran sa diferans la? Pandan tou se zane, personn pa'nn kapav fer sa. Okenn relizion pa'nn kapav fer sa. Zis, ou trouve pandan mem pa 1 er tan, le travay du Sintespri, kouma li fer. Alor, fini, pou mwa, mo pe panse, pou li pe dir ou 3000, kapav ti ena petet plis ki 50 000 personn a Zerizalem, sa lepok, parski zot pe vinn selebre la Pantkot. E sertin pe dir 3000 personn sa zour la. Me kalkil ou, Labib dir nou, zot pe parkour plizier kilomet pou vinn dan sa plas la. Donk, ti ena boukou dimoun ki finn vini. E ladan, seki finn krwar, vwala, finn resevwar le Sintespri. Zot finn et batize dan Sintespri. Frer e ser, mwa, mo abit lwin Port-Louis. Me an se zour, apre Covid, mo rapel la, nou ti pe res Port-Louis la, nou ti pe fer tou online. Dayer, mo'nn gard li online la, mo'nn gard li. Me azordi, nou ena plizier oportinite de kominikasion. Wi, non? Nou ena radio, nou ena televizion, nou ena telefonn, telefonn seliler, nou ena bann dimoun bien edike, gagn edikasion gratwit. Alor, quel est le problème? Ki problem nou ena ki fer nou pa pe kapav amenn sa levanzil de la bonn nouvel la a bann personn, dabor dan nou fami, dan nou kominote, ki fer? Eski ena enn ingredian, eski ena kelkesoz ki pe manke, ki nou pe neglize oubien nou perdi? Regard alepok. Alepok, pa ti ena sa bann zafer la, wi, non? To ar mwa se matin? Pa ti ena telefonn seliler, pa ti ena radio, pa ti ena televizion. Amen, to ar mwa se matin? Hein? Kouma sa lepok la, inn resi fer sa, ki zordi nou get sa bann oportinite ki ena devan nou? Enn bann dan kat kwin dan lemond antie, zot pe swiv mwa online. Nou ena sa bann mwayin la. Me ki fer? Ki kiksoz ki kapav nou pe manke? Ki ingredian ki pe manke dan nou legliz, ki pe manke dan nou lavi? Ke lapwisans di Sintespri pa pe manifeste dan nou lavi e lezot personn pa pe kapav sove. To ar mwa se matin? San le Sintespri, nou pa pou kapav fer nanye. San le Sintespri, nou pa pou kapav fer nanye, frer e ser. Vandredi la, mo dir laglwar pou Lesegner, rien de vandredi. Pou semenn pase, mo ti al prese Lasanble de Die Flic en Flac. Sertenn sirkonstans e sitiasion, bann la dir mwa, Sam, me ki fer vandredi, to pa adres nou a 300 paster Bangladesh? La, 300 paster plis mem Bangladesh, mo pe ansegn zot leadership pou ekip zot pou zot minister. Laglwar pou Lesegner. Eski mwa sa? Non, pa mwa sa. Rien de moi, c'est le Saint-Esprit, frères et sœurs. C'est le Saint-Esprit, Lespri Bondie ki finn transform mo lavi. Kot mo ti ete, kot mo ete zordi, se laglwar, se li. Se matin, mo le ankouraz zot. Le Saint-Esprit, c'est un ami. Le Saint-Esprit, pandan 23 an, mo ti dan prizon. Mo pa ti tousel, e zot trouv lev Bondie dan mo lavi. Le Saint-Esprit, c'est un ami. Nou konfidan. Le Saint-Esprit, li rekonfort ou. Le Saint-Esprit, li nou ansegnan, li ansegn nou le mister kase deryer sak parol de Labib. Kan ou pa pe konpran, koz ek le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, li gid nou, li diriz nou kot pena sime, li montre nou ladireksion de nou lavi. Le Saint-Esprit, li aplik lavolonte de Die dan nou lavi, parski nou enn zanfan Bondie. Die finn kre nou a son imaz. E Die pa finn kit nou tousel, li finn donn nou son Lespri. Lespri ki ti ar Zezi, samem Lespri ki nou ena aster la la, ar mwa, ar ou, partou. E zot ar mwa se matin? Zot pe konpran ki mo pe dir zot se matin? Zot pe konpran sa pwisans ki ena ladan la? E se matin, kan ou enn krwayan, li dir ou fer lexperyans. Li dir ou fer lexperyans. Fer lexperyans par tomem. To ena enn douler, to ena kanser, to paralize, pran to lame tomem. Au nom de Jésus, aplik li lor sa lame paralize la, lor sa kanser la, li ale toutswit dan le nom de Jésus. Ale dan le nom de Jésus, parski nou lekor, se le tanp di Sintespri. Maladi, bann kiksoz, negativite, inpirte, li pena so drwa pou res dan sa legliz la. Eski zot pe konpran se matin ki mo pe dir zot la? Zot pe konpran lapwisans? Kan bann la dir, "Lève-toi et marche", li leve, li marse. Anou examinn kelke pasaz de Labib ki kapav ekler nou. Se pa Sam ki pe koze, se laparol de Die. Dan Zan 14, 18, Zan sapit 14, verse 18, li dir, "Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous." Donk, ena bann lezot, li dir, "Mo pa pou les zot, de lezot, mo pa pou les zot tonbe." Dan lot verse ankor, Zan 16, 7, li dir, "Cependant, je vous dis la vérité. Il vous est avantageux que je m'en aille, car si je ne m'en vais pas, Le Consolateur ne viendra pas vers vous, mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Voilà ce que la Bible dit. Zot antann mwa la? Se Labib, laparol de Die ki pe dir sa, se Zezi ki pe dir. E ankor, li dir dan Lik sapit 24, verse 49, li dir, et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis, seki Bondie inn promet. Mais vous, restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Tou seki mo explik zot la, mo pe siport li par bann verse biblik, laparol de Die ki dir. Amen. E ou trouve ankor dan Actes chapitre 1, verset 8, ki li dir, mais vous recevrez une puissance, ankor, c'est ça le titre de mon message. Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur, li vinn lor ou. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Maurice, Port-Louis, Tranquebar, kot ou ete, Lescalier, kot ou ete, dan ninport ki trou ou ete, li dir ou koumsa, vous serez mes témoins. Mo dir ou koumsa, ki savedir temwin. Zot tou ki la, ikonpri mwa. Zezi inn fer kiksoz dan nou lavi, non? Hey, Zezi inn fer kiksoz dan nou lavi? Sinon, ou pa ti pou la. Zezi inn fer kiksoz dan nou lavi, donk nou ena enn zistwar a rakonte. E sa zistwar la, afin que le nom de Jésus soit loué, glorifié, nou temwagn li. Se sa labonn nouvel. Se pou sela ke Die, li konekte ou avek bann personn. Die met ou dan lie de travay, Die met ou dan ou fami kot ou finn ne, Die fer ou bann rankont ki ou pa kone, me Die ki permet, Die ki kre loportinite dan ou lavi pou ki sa bann personn la rankontre ou e ki ou ki travay. Bondie inn donn ou de lizie, inn donn ou de zorey pou ekout bien. Inn donn nou enn labous avek pwisans e lotorite. Parey kouma li ti dir a Moiz, Moiz fer exkiz. Li dir koumsa, "Be mo pa kapav koze, papa, mo pa kapav koze, Bondie." Li dir, "To pa kapav koze, mo finn apel twa, mwa. Me mo met Aaron, hein, mo met Aaron avek twa. Li pou akonpagn twa." E li dir koumsa, be apre li dir koumsa, "Be kisannla finn kre to labous? Si mo kre to labous, mo kapav met parol osi ladan." Se pou sela ki nou bien bizin le Saint-Esprit. Ki mo pou koze, ki pa pou koze, li dir ou Bondie pou met parol dan nou labous, pou dir seki nou bizin dir. Se pou sela ki boukou leaders, boukou lom de Die, boukou kretien azordi, zot pa pe kapav dir non parski zot ankor dan laser. Premie kiksoz, ou bizin aprann konn dir non, frer, ser. Sirtou kan ou dan le minister, mo pe dir sa. Parski lennmi pou travay dan ou febles, ou emosion. Pou koumans, ou kapav aksepte bann kiksoz ki pa bizin fer. Amen, alelouya. Donc la puissance de la Pentecôte ce matin, bon, le titre de message est le Saint-Esprit. Amen. Jusqu'à la Pentecôte, il y en a environ 120 personnes, hein, 120 personnes finn véritablement sauvées et zot finn et formé pou et disip. Me, zot ti atann dan lobeisans, dan upper room, dan la haute chambre, lorsque le Saint-Esprit finn vinn ar zot, sa se trouv dan Actes chapitre 1, verset 15. Dan Actes chapitre 1, verset 15, bann la ti pe atann. E la, dan lobeisans, parski zot krwar seki Zezi finn dir zot. Wi, non? Seki si Zezi dir ou ale, ou ale an tout obeisans. E la, sa bann personn la, zot finn atann dan upper room. Enn lot kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion, ki Zezi limem, li finn mars lor sa later la, li finn ansegn lepep pandan 3 an e demi. Pandan 3 an e demi, vedir, apartir ki li finn pran le batem, right? Zezi finn fer so minister pandan 3 an e demi. E limem li, li pa finn trouv otan personn et sove. Tann mwa la se matin. Parski Zezi, li ti Zezi, li ti ete anferme dan enn sel lekor. E, tann mwa la. Lespri Bondie, li ti anferme zis ar Zezi, wi, non? Amen. Me apre, kan le Sintespri finn vini, 120 personn pe fer travay ki Zezi ti fer. Oh, tann mwa. Kan Zezi ti la, Zezi ti tousel. Kan Zezi inn ale, bann la ti pe atann dan upper room, se 120 personn ki finn resevwar le Sintespri. E sa 120 personn la, zot sakenn pe fer travay ki Zezi ti fer. Donk, ena enn lonksion de miltiplikasion. Hey. Zot pe konpran se matin ki mo pe dir zot? Donk, Zezi, li finn miltipliye sak personn ki finn et sove, li finn miltipliye zot. Nou, se matin, nou ki krwar dan le Segner, nou ki finn et sove, poz ou sa kestion la se matin. Dir Sintespri, koze, koze mwa, dir Sintespri. Sintespri. Kifer mo pa pe miltipliye? Sintespri, si mo fer kit erer, si ena kiksoz pa bon dan mwa, montre mwa, Sintespri. Koriz mwa, Sintespri. Me Sintespri, mo le fer lavolonte de Die. Amen. Amen. Applaudissez le Seigneur très, très fort ce matin. Alléluia. Donk, si nou konpran bien le plan ke Zezi finn met an plas, ce but de mettre le Saint-Esprit dan bann dimoun, dan lejan. Nou konpran se matin? Le plan ke Zezi finn institie, so bi se met le Sintespri dan sak personn, afin ki li, zot osi, nou osi, nou kapav kontigne fer lev ki li, li finn koumanse. Li kler la pou zot se matin? Donk, ena le Sintespri. E sa lev, sa ki Zezi finn koumanse la, nou, nou bizin kontigne. Donk, avan Lapantkot, le disip pa ti pe, finn mem gagn problem pou sas bann demon. Enn zenn garson, zot kone sa? Li ti pe gagn problem. Me, kan le Sintespri vini avek lapwisans e lotorite, mirak finn kontigne. Lik sapit 17, verse 15 a 16. Mo pou donn zot inpe verse zis pou zot konpran ke il y a rien d'invention dedans. Lik sapit 17, verse 15 a 16, li dir, l'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Amen. Donk, nou trouv egalman bann disip. Pa zis sa. Bann disip avan, kan Zezi ti fek mor, zot ti pe kasiet deryer laport ferme par krint bann Zwif, laper. Laper, se lennmi de lafwa. Laper, se lennmi de lafwa. Intimidasion. Fer koumadir ou bos sa, e sa mo bos sa. Sa li enn lot dimoun, kouma mo pou kapav al koz Zezi ar li? Ou gagn bann lespri de intimidasion. Ou gagn bann lespri, enn konplex d'inferiorite. E mwa, mo pa pou kapav prese, mwa. Mo pa pou kapav koze, mwa. Ou santi ou koumadir lot la pli bon ki ou. Non, non, frer e ser. Sa Labib inn fini dir dan le cinq excuses de Moïse dan Lexode. Al lir li. Mo'nn fek ansegn sa vandredi. Cinq excuses Moïse ti ena. Li dir koumsa, be, ki mo pou al koze? To pa kone ki to pou al koze, parski li pena enn bon relasion avek Bondie. Pou to kapav koze, to bizin kapav lir to parol, to bizin konn laparol, to bizin konn sa Die la dan to lintimite. Se ne ke lerla ki to pou kapav koz e glorifie sa Bondie la. Mo donn enn ti lexanp. Pe koz de Sintespri. Ou ena enn loto. Nou tou kone loto la. Sa loto la, li pa pou bouze si pena enn sofer ladan. Pran Sam, met Sam ladan. Sam pena license, li pa konn larout, li pa konn kondwir, kouma li pou bouz sa loto la? Pa pou kapav. Ou lekor, enn vwatir, vwala, ou lekor se enn vwatir. Zot ar mwa se matin, ou lekor se enn vwatir. Pou sa lekor la roule, pou sa vwatir la roule, ou bizin enn sofer. E le sofer, se le Sintespri. Le sofer la, Sintespri, li pou kondir ou, diriz ou. Me, si ou pa finn aprann ou laparol de Die, si ou pa lir ou Labib, kouma ou le ke le Sintespri pou koz ar ou, fer sa, fer sa, fer sa, kot li pou amenn ou? Pou ke le Sintespri kondir ou, pou le sofer kondir ou, ou bizin ou gagn konesans. Par mank de konesans, mo lepep li perir. E ki li dir ou? Ou aprann ou Labib, ou lir ou laparol. E se ne ke lerla ke le Sintespri li pou amenn ou kot bizin amenn ou. E la, laglwar Bondie, e tou seki le Sintespri pou fer dan ou lavi, le Segner Zezi pou et glorifie. Alelouya. Alelouya. Mersi Segner. Nou trouv osi dan Zan sapit 20, verse 19. Nou pe koz laper la, hein? Bann la kasiet. Nou dir, "Wi, mwa, mo disip Zezi, mwa." Wi, ki zot fer? Zot al kasiet. Eski le Sintespri pou al kasiet? Eski le Sintespri ki ou ena, Lespri Bondie, ou pou al kasiet? Non, ou pou afront bann lennmi e tou zenou bizin flesir devan Lespri Bondie. Alor, li dir, le soir de ce jour, qui était le premier de la semaine, les portes du lieu où se trouvaient les disciples étant fermées, à cause de la crainte qu'il avait des Juifs, Jésus vint, se présenta au milieu d'eux et leur dit, « La paix soit avec vous. » Ki Zezi fer? Bann disip, ki Zezi fer? Ti pe kasiet. Alor, sa bann disip la, apre ke le Sintespri finn ranpli sa bann mem disip la, zot finn totalman transforme, zot finn pas a linpwisans e de per a selwi enn solda kouraze pou le Segner. Zot trouv sa diferans la, la? Avan zot ti pe gagn per, avan zot ti pe kasiet, avan zot pa ti pe kapav al ouver labous. Ki'nn arive? Letan le Sintespri finn desann lor zot, zot inpwisans inn ale, disparet. Laper inn ale, e ki'nn arive? Zot lavi finn transforme. Kone, dan larelizion, sa lepok la, nanye pa finn akonplir pandan de santenn de zane e de zane seki le Sintespri finn fer dan kelke zer. Dan kelke zer, le Sintespri inn desann, travay la inn fer. Amen, alelouya. Mersi Segner. Alor, ki so rezon mintnan? Se matin, mo pe explik zot ki ete enn legliz pantekotis, kifer nou bizin le Sintespri. E mintnan, ki so rezon? Ki so rezon Zezi finn ti vinn lor later? Ki so rezon? Dan Lik sapit 19, verse 10, li dir nou, « Car le Fils de l'homme est venu chercher, voilà, chercher et sauver ceux qui étaient perdus. » Zot ar mwa la se matin? Se matin, si ou dan enn sitiasion dezespere, si ou pena lespwar, kapav seki pe antann mwa, kapav ou pe anvi al swisid ou, kapav ou dan lopital, ou pe ekout mwa se matin, dan sa moman de difisil, de soufrans ki ou ete, mo le dir ou enn sel kiksoz, Zezi, Zezi se notre espoir. Li dir nou koumsa, dan Zan 14:6, li dir nou koumsa, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Nou lesperans. Enn sel ena sa, li dir sa. Mo'nn lir, mo'nn lir partou, mo'nn lir Bhagavad Gita, mo'nn lir Koran, mo'nn lir Koran, mo'nn lir sa bann la, mersi Segner. Me enn sel ki dir sa, Labib dir, Zezi dir, "Je suis le chemin. Moi la vérité." Aret koz manti ar oumem. Aret koz manti ar lezot dimoun, koz laverite ar oumem avek Bondie. Met ou kare kare avek Lesegner. Li dir, "Nul ne vient au Père que par moi." E ou trouv dan Zan sapit 3, verse 17 ankor, ki so rezon, li donn enn lot rezon ankor. Li dir, "Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, non, mais pour que le monde soit sauvé par lui." Zisteman, se matin, nou trouv larezon de Zezi, larezon ki fer Bondie anvway Zezi pou mwa, pou ou, frer, ser. Donk, Zezi est le sauveur du monde. Wi, me li dan lesiel. Sa, mwa, se matin, sa ki nou pe koze, Zezi li dan lesiel. Ki nou bizin fer pou ki bann dimoun et sove? Toultan Paster Alain koz sa ar mwa. Toultan nou koz evanzelizasion, nou koz sa. Ki nou bizin fer? Ki legliz, ki nou bann krwayan bizin fer? Ki nou bann zenn bizin fer? Le Saint-Esprit, ekout mwa bien se matin. Le Saint-Esprit ki pe viv an nou, li permet a bann dimoun pou get Zezi an nou. Atann mwa se matin la, nou konpran kouma mo pe dir? Le Saint-Esprit ki an nou, nou lekor gete le temple du Saint-Esprit, wi, non? Dan sa lekor la, ena Lespri Bondie, wi, non? E kan nou finn resevwar le Saint-Esprit, nou konportman sanze, nou latitid sanze, nou personalite sanze. Bann lezot dimoun ki ti konn nou, ti konn sa ansien Sam la, li dir, "E, be pa li sa. Sa la, la enn lot dimoun sa." E laparol de Die ki dir, "C'est une nouvelle créature." Vwala. Lennmi pou rod vinn met tou bann panse ansien, nou bann pese, li pou rod met sa dan ou latet. To dir li, "Twa, arete. Arete mintnan, mwa enn nouvel kreatir," e ou sit sa 2 Korintien 5:10. Ou dir, "Stop twa. Mo pese, le san de Zezi finn fini verse kont mwa, fini. Pena pou donn kok, poul, sipa poule sante, mo pa kone ki zot done, labouzi, non, pena pou donn nanye. Gratwit. Gratwit. To krwar, to konfese, le Saint-Esprit li vini. Pa pe dimann ou nanye. Mo pa pe dimann ou nanye, mwa. Mo pe zis explik ou, ou ena sifizaman lintelizans, ou gagn konesans, ou aksepte le Seigneur, tout est fini, to vinn enn nouvel kreatir. Le Saint-Esprit koumans fer so travay dan to lavi. Amen. Alor, setadir ke nou, lerla ki nou fer, nou fer travay ki Zezi ti pe fer. Travay ki Zezi ti pe fer pou ed bann dimoun pou trouv Zezi an nou. De voir Jésus en nous. Amen, aleluya. Se matin, mo le ki zot idantifie zot. Zot pandan dezane, dezane, me ikonpri pandan dezane, eski zot, dimoun pe trouv Zezi dan mwa? Enn zoli kestion sa se matin. Enn zoli kestion sa se matin. Mo pa la pou ziz personn, hein, nou dir nou ziz noumem. Nou examinn noumem. Ki nou dir avan ki nou pran Lasint Senn, ki nou dir, mo rapel la, le matin, nou dir mersi pou Brenda. Brenda, li fer tre bien le matin e sir Lasint Senn, enn lonksion. Me ki Brenda ti pe dir se matin? Examinn noumem, ziz noumem, wi, non? Anou dir, nou poz nou lakestion, eski dimoun pe trouv Zezi an mwa? Eski dan tou seki mo pe fer an parol, an aksion, mo pe fer parey kouma Zezi? Enn zoli kestion sa. Mo les le Saint-Esprit koz ar zot. Aleluya, mersi Seigneur. Alor, nou, seki nou bizin fer se matin, se nou fer tou kitsoz seki Zezi ti pe fer par la puissance du Saint-Esprit. Mo kit, mo donn ankor de verse, apre nou termine. Aleluya. Dan Matie sapit 3, verse 16, Matie sapit 3, verse 16, li dir, "Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici les cieux s'ouvrirent, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui." Nou bien konpran la? Pandan kouma? Avan, li pa'nn fer nanye. Me di moman ki li an tout obeisans, Li pran le batem par imersion, ki nou tou kretien nou fer dan, hein. Se ne kan li sorti, se ne ke la lesiel ouver, ou trouv enn kolonb vinn lor li. Lespri Bondie. Amen. Donk, frer e ser, samem Zezi, li dir dan Lik sapit 4, verse 18 a 19, li dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres." Voilà. Voilà nou mision. "Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé." Voilà. "Pour proclamer aux captifs", bann dimoun ki dan prizon, la délivrance. "Et aux aveugles, le recouvrement de la vue." Alor, aveg, kapav ou pe trouv mwa, ou pa pe trouve. Kapav ou pe ekout mwa, ou ena de zorey, ou pa pe tande. Ou pou kapav ekout laba, ena enn radio, dir ekoute, tande mwa sit sonor, parski mo online. Hein? Ou kapav ekoute, ou pa pe tande. Ou get mwa la devan ou, ou pa trouv mwa. Se sa aveg la ki pe koze la. Aveg spiritiel. Ou lekay, par exanp, apot Pol, lekay la bizin tonbe. Lekay ou lizie se matin tonbe, li ouver. Se matin ou konn ou idantite, ki ou enn personn, ou pe sarye enn pwisans ek lotorite. Se sa ou lidantite. Pa nek Zezi, Zezi, au nom de Jésus, ena kiksoz ki ou pe sarye. Ou ena enn idantite. Tou seki ou touse dan le nom de Jésus, li et transforme pou laglwar Bondie. Amen. Alelouya. Mersi Segner. Alelouya. Donk, si Zezi ti bizin Sintespri, frer e ser, pou exers so minister, konbien nou, hein, nou bien bizin lamem soz ke Zezi? Ekout bien, Frederic. Hein? Zezi, li, li ti bizin Sintespri pou fer so minister. Mwa, Sam, san le Sintespri, mo pa pou kapav fer nanye. E nou tou, se matin, nou bien bizin le Sintespri. Mem zot pe sante, ki ninport ki minister zot ete, ki zot bizin? Le Sintespri. Ki zot bizin se matin? Ki zot bizin se matin? Eh, mo demann zot se matin, ki zot bizin? Se matin, nou met nou debout se matin. Nou met nou debout se matin. Ki zot bizin, mo le ki zot konpran sa bien se matin. La puissance du Saint-Esprit. La puissance de la Pentecôte ce matin. Alléluia. Se matin, lev zot lame se matin, nou priye. Seki pa ankor, seki pa ankor, alelouya, mersi Segner. Seki pa ankor, alelouya, mersi Segner. Alelouya. Seki pa ankor parl an lang, seki ena dout se matin, laparol de Die, enn par enn, nou fini kas tou se matin, nou met li kler se matin, ki nou tou ki la se matin, ki enn krwayan, nou krwar ki Zezi mor pou nou pese. Nou krwar ki apre trwa zour, li finn resisite. Nou krwar apre 40 zour, li finn et anleve devan le temwin. Se sa listwar, li finn al dan lesiel e li pou vini koumsa mem enn zour. Alelouya. Donk se matin, li finn anvway nou le Sintespri. Nou ki krwar, nou ki krwar dan le Segner Zezi, lev zot lame se matin. Alelouya. Seki parl an lang, parl an lang se matin. Lev zot lame se matin. Elev zot lavwa se matin. Alelouya. Mersi Segner. Mersi Zezi se matin. Mersi pou to parol, Segner. To parol est la vérité, Segner. To parol, Segner, to finn dir, vous recevrez une puissance. Segner, seki pa ankor batize dan le Sintespri se matin, Segner, mo amenn zot devan twa, Segner. Mintnan to ouver lesiel, Segner. Ki to lefe tom lor sak personn, Segner, se matin. Mem seki sont online, kot zot ete, Segner, ke lefe di Sintespri tom lor zot, transform zot lavi, zot vinn enn nouvel personn. Ki zot fer lexperyans, to lexperyans, parl an lang, Segner, se matin. Parl an lang dan sakenn de nou, Segner, mon Die, rababaka, sheke, alezi, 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 zot laba, alelouya. Rababaka, sheke, rebebe, woko, rababa, alelouya, krwar, alelouya, krwar. E ouver zot lalang, ouver zot labous, alelouya, ouver zot labous. Les laparol, les laparol sorti. Ena bann son ki pou sorti. Ou pa pou konpran, me les sa son la sorti. Alelouya, mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Mersi Segner. Alelouya, mersi. Mersi Segner Zezi. Mersi Sintespri. Alelouya. Per, nou tann mersi. Mersi pou se matin. Mersi pou tou, Segner, Papa. Alelouya. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Alelouya. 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 Seki bizin lapriyer se matin, vini, nou pou inpoz zot lame se matin. Alelouya, pou resevwar le Sintespri. pou zot gerizon. Lesintespri dan zot, zot gerizon fini se matin, zot pou geri se matin, se laparol de Die. Aleluya. Vini, ou demann paster Gabriel, paster Alain, aleluya, vinn devan nou priye. Aleluya, pou sak personn, Segner, se matin. Mersi, Zezi. Mersi, Sintespri. Aleluya. Mersi, Zezi. Aleluya, aleluya. Mersi, mersi, Zezi. Aleluya. Mersi. Mersi, Pepe. Aleluya. Mon Die, mersi. Papa, dans le nom de Jésus, mo plas Pepe, Segner, entre tes mains, Segner, mon Die.